Kawin nga kwaban ongin pi pangakwaban tip ek tajing map jong pi kaba ngamla panorong kat bat pi bat ngamla banyak ibeng bat pi sai sisin andre palangapan map kat no kanor landon jing seo i ru eta ke jing pan map junga bat adin kata kabawan kadi ke jing sak kanor wah mana ngalau buntang ta nere oi ba kamen sim dong pi kam sa shu ya gahaban mi no nakata kamen sim dong pi ba nakata ka do no jong pi gahaban ya kum uta bom tip shu eta kalenti ba hang no nalaban ya kendo ya kata kalenti ya kata ke gahaban ya tahu balajak no nakata kalenti kabangan kaya ndai wala kataru kembon ke jiswa kembon ke jiswa batang kan dia ko hadin kata ke ada pilo yi yang pangalai siam to ko kalenti hangta ke jikeno kilas raman wan biar ada kata ya ke jiswa jonga pangan kan mawe ngapi sa sisi ndri ada nggak kenal pada keren biang ngapi hangta ke nasa cha kenal biang sa sisi pak ba kide ki jing sang jonga ndri pem kenya ta ki jing sang do pi ka e ka ba philale pi khen ma ki jing le jong pi ba kide ki ba sudah ba kide ro ki ba pan kemen di ka yanga ndri kamla pa no ki jing le jong pi ya kilapan pajak ke dono jong ba kilapan ketang ru ya ke dono jong ndri palayali istom ba klet ya kita ke jing ta kaba pipi la aya ba kaba ngala ptia ya kita ke jing kenok jong pi ba ku beli sibo ya kita ke jing le jong pi ba kaba pipi la ba ya kaba pipi la kata jo ya kuli sibu bila maaf ya dah kabapi bila ya no dah kue kalinti kabala ban ajing kemen jipi manga amdon i ba pi iru mangade thong ubru ubom don i mangamla bantu dia ikijing don kam pi kata tahu dah apa dia baru ba Nge, masih buat kita pentingan untuk pikidon. Aduh kebayang ser, pat kita perlu coba, pat kita iya pi, kau boleh sebut bahwa amla syukur lagi, amta coba, tahap banyak ikni kicing tang di bawah ngalaman, bah, kita kadikan okon nanti, kapangaga, kan kedua. Kata kabangan malak Valentino nahaban na kata kata kalong kuno ay matlo nahaban niya kulisyon